Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba mayambu amuk hana taramnok marakta nupa naha amani amuk khonjel tapna wari sanaduna satpagi sawum natana atai tadraba matamni madusu nong phadoki wani karigumbada lapna thabak amagi maram amagi tangai phadana hanjilakpa sangari sakagi nahe ba khonjelna gega makol adu mangai tariba tababi tumdri jelomda amuk sep oiramda amuk sep tawduna lay amuk-amuksu khambrangna na thariba kuda kangtholomda munna septuna yengi ngaihak yenglamlaga amuk hipthaki tumthabadi sungya yade mamit ani kanna usinduna mapungningsda khurumlai lainingthau ipai bungo nasabo amukta sumthabiyugaba huk haugalakuna kuda kangthol thariba adomda changsilai koimama aduna halliba kangkhal ado semjin sajeli manungdagi khonsida tapna kaurai ima hauji phawbo tumdradi yamna sokaniye masanupini kangkhal yepsilambado haidoktuna masanupibu amambaduda munna yenglai hipliba masagi nakanda makhong thangatuna phammi masagi makhut tapna nanbiraga tababina hairai ibema ima tumba yararoi tumdabata nati kuina hingloidawrida imadi pangkhan khaluranu ima miyam amana aikoigi pambom tinglibasidi hauzik aikoi miyamgi oirabani aikoigi kaisu awatpa laitrabani ima uksel pithaba kappagi matamdo natrabani ima adudi asuk thenglaba phawba karigi namitu islamdri miyamga kusamnaduna ai kari tausige khalambani ai hauzik tumthaba matam nate ima mamasu masasu tumin laiki mamadi mapi thingba ngamdana masanupida hairai isana nupa oiramlabade masi thokhigadara mahapapi sandal singado makutta khulai amamam paisilaga isabu ngammi matagum saangagumna ithanta dina tedana ima leibak sida kaya yamkhre thawdok se thokhiba mafam khudingda namja namthekna khiba nupi singi tengtha khonjel imasu adum tariba natro adubu ibema imadi mangledo imana nangbutadi haiduna sarana matang charabasu wana honarakpani isabu kaida soikigadage khanna semgat charakhibabu asira haibani ne napadi masing thabasu nate nama aina taisabu haiduna ipum thitpa makhai sura nomlaga honarakpabu loina mangkhredako hik kabla i makut anina marai bakta suduna tababi thingba ngamdana kabla i masanupina mamabu mabuk phajila i imana wana honajarakpagi mapalnani aina thauna handribase ipa oijarabasu ipagi lamandi ai thoina khallude masida ai karisu lande khalli imana isagi damakni khanna anasiki tungchinjaba fizigi paisa kaya damka tauraga mullaga yu thaktok ngamba magidi ai lamantonde madugumba kaya mayokna duna sanglaba napunsibu akhang kanduna isagi ni khanduna lelakpa imagi lamandi singdana tokloi ai karida manglibage ai sungang mangloye ima tumluro tawgadaba ithau mayam ama thengnagadaba singi nena tana khanjage haklang lomda masana onthokuna hipkhibadubu munna yenglamlaga tababi tapna hogalai ngabong athabado tapna singkhatpiramle kangkhal yepsinbiramle magi phamung lomda amuk changlaktuna hiplai longkhak longna hiptuna mamit aniado amuk oisinduna tumna balakna rai anakpa amadi arapada khongleba hui singi makol tababigi marakong anida asuki matik yakna tai mahak pothapam khangde saning itata bangamde marakong animak menselasira haibadu yaurai sormapi toina holi kumchik chiklaba ahing adubu nil khonglaba sarangna khraba mafam amagumna mangonda di laita handre amamba hainaraba ahingi jiba tilkang
Kachin koyada masinjak thiba tholakpa usisingna chatpagi srot srot lauba makol singado mangondadi tamthiraba mihing chaba sa kaigi saumgum khangprek khanghalli yumja nakpa upal singda yarek lamba usek waya singna yaon sawon badubu saram chatpa mingamba singaduna amuk laklibra khanduna mamit mana sap chap yungi thenglaba ahing aduda naton naksida humang anapi karai phamenda tumliba magi nupana nakokpa makholado tabada tababi mokhaidau khangsau saugalai tasengna tababi tumthaba ngamdre nong hek nganbaga tababigi mapuroiba yumjau isau haurai sembang singdu kadai da painakhre amata udine taurise paithokpabu makallaba masatekpa soidabani ko nongmadi migi masana konseng ngakta aigi sarukna lukhakla nupina kadai yauna thauna laige yengba tarido kumai nungaidori thongaldagi magi nupi tababi tabli sanglakpa yumjauna ui magi nupi hek ubadagi amuk hengalai kanna tananaba nganglai meeting loirabro asa thau utong ngari gi mahut meeting na sinba yadabane pen na ngangi mamit phalap tababi romdani tababi mayak amata sithadana tai tasinadana imungda sange tawi magi nupa yumjauna samtharai nupi mamit mana singbagi masa sing yamna phagalakadauri mawa laubidaba mapagi masa natte haibadi yade haiba thonga lana maru mapang unaba ngambai wa natre nungaire pele thonga lomdagi pakhang ani cycle amamam tongladuna yumjaugi manak tamna jiri thaujilai hairai pabung ise sanahan bigi yumsibu yumjau thangyeng thorai mani bungo hairaga mangonda lepliba magi nupida yenglai pakhang amana yumjau da hairai ise lairagadi amukta unajage akhoi wari amuktang sanadaba yadaduna yum thijarakpani yumjau imung manungi wani bu hairabadi mabuk yekpa nupani afaba khangde phattaba khangde yumjau di amata khangningba laite maduda sangsinduna yauruduna khana nainaba magi mathauna te khalli magi haibabu khwaidagi pakpa sauba phajaba pukhamda mathel lukoi mayam ama magi damakni haiduna sakumangi pitrai samukta matam chana thambiramba asitani kairoi laikai sagai ngai sengi sebau amatang tulsibongda hek ubaga michina hanna yengde pakhang aduda onsindana hairai tu mangonda leplibase mamani asida hayu pakhang ani edo tingak maingak nana tababi de yenglai tababi mabukning phathaba ngamlakte handakti thaudokse makoi paji senduna hingloye nahan makhai selabasu handakti sungya yararoi laikidragana ne laikidre lairibani na ne songthokpi batai makok waidani yumjauna tahauba mamai waidi amata su tahaude makok tang tarabasu yumjaugi asauba mihundi kangkhravani marengbanda yalamba khudai masado khang kalam naga yanakharomda sangkhige tawi tababi ngasidi handabagum tawi makoi pajidi chinja su sengbidri male angangsing sidasu kaya dangan na loisilaga aikoigi damak wana saikan tongduna lakliba pirau mamana kauthoklu dringaida sanahan bidi hana thoraktuna manakta leplai sanahan bibu ubada pakhang amana hairai ise aikoina lakchari base isega hakthengnana unajaningduna tawbani aikoigi tawgadaba ngarangna lepnakre club mapan na isegi tawgadaba mayam ama warip tanakre ayuki pung tara hek tabaga rally sananaba sem saduna loire darna sulaikai khudingi hamnaba sindokre aikoina haijagadabadi isegi thauna hanbiba yade ko nongthaktagi putharaklaba maisana katheklaba laikang lagi saktamda sanahan bi lepti mamit ani edo mapan thongdadi tanik ude adubu nungdadi tak niktuna maigi singumna pokhaigadabagi tanja ngairi kalen thagi numit yungbada mangam sandana sokthana lepli sa san singi uitharaba
hauganglaba miyengga pangkak oiraba miyengni. Isegidamak nakoisu pangwa waredo ai kaisu taude sibagi chairak pibatana athoiba dandi natte ahakpa chairak khaktana laman khumba natte isebu makoina hatoklambani adubu aidi sibamakti siroi aibu makoina sihanba ngamloi ai soidana hingkhini. Pakhang ani ado cycle thauduna thuna amuk thokre tababiga mama masagi imungda sangki yumjau yanakha romdagi thoraktuna thonga lomda yengi imungda sangkhiba tababi mama masada amuk yengi. Numittugi nungthilni laikai gi lampak achaubada meeting taugadabagi sem saba haukre. Lampakki mayai sana table asangba mathari chaukri khara su thai table gi mayai sana lai sarong hapa laitengi pot khara thamli. Pung ahum makhaidagi meeting haugani haiduna mic panduna laukhrabani. Pung ani khara henbadagi mi sonna tille nupi maningwaida phambi amana manakta phamlibi nupi amada hanglai inama ine tababi dudi mathamoi kairini dako amaduna thok oglaki kaidadi ko masa thagat pasu kan khrabani mado. Mamangda phamba nupi amana muk khumlai lairik haibagi ta natte magi masa nupi se maramsu okhrabani da adui wabudi adudane haiman singmanbadi kari haini khare hairi sini. Makhoi masel chucha taunarakpadudadi makhoi maningda phambi ahal khara oibi amasu yausilai hoibe ma khangdana bu singlibani do makok tai haidana ne hek hek kari lamdano mana mathum lauba satpa tai ne ahal amana su hairai aikoi di khangja lakse deda kaya subadano poisal lepi haibra a imphal da mana laubani salubada paisa bari da pura e haibane makhoi gi salaba hatam ama laikhibado masanupi gi paisa dunani. Isan mioi bagi dasa tambang ambana teda magi yumjau haibasisu aikoina sai komdringai dagi natro thaklam liba aina maibamda lakpadagi nong mate hek mathibong ase thaktaba thingnadri phibam murti wang chawbaga mathantaga pokpane yumjau bu pokpa itai aduna laikai chaugidar ga oibane tababi phangja hoboni nang ta da khoina ne yumjau se yaram khidraba potni thorai masa se aidana awoi barane inama tanjai ko lengthangina bada masaka se munna ka yengjade aikhoisu meeting haugadawre kendra gi mantri laikai gi pradhan club ki president magi maugi mafamda phamnakre miyam su tumin lainakre mantri na singba club ki secretary fawwa yauna mathang wangang ba loikre warep mayam ama khana nainaba loikre meeting loisinbagi board of thanks pigatabata mangaide pak lau thorakte meeting loisinbagi wado nupi angang ayamba huk haugatnarai mic tangang batarai kana no haugatnaramba singado hanjinaduna lampak mayaigi meeting gi wangang phamlomda yengnarai asibu haima sanan bini ne hai amana muk is madi wakal laina haure do kuiraroi soide amana takisi tumi layu hai aina ngasi mayam mamangda thokjaraklibase wa kharadang mayam tilingai sida haijaningduna taubani aingonda thokriba sina laibak asida aroiba thaudau amani haiba kana khangbirabage maduna laibak yamna phabagi wani laibak asida case asiga manaba kayarak thokre mapuroiba isau sauna laibi kaya angang piklibi kaya chingda kaya tamda kaya ni aina ahoba nate aroiba sunate laingakna mapi mapani haibatani mingtholtani makhoina aikoigi wakat mayam ama taduna lakli adubu makhoina taudaba yadaba khaktang khangalaga misam miyamgi penanaba tawi makhoina kadaidagi lak kayagi penanaba taubabudi ngamgadage aibu pokpa ipa phawbana aigidamak kupna khanbidraba matamasida atopanadi kai tauningadage ngasigi ikai khumnajariba mantri su tabiyu
मियामगी मनिंग थोंगनबदा ngamdrabadi मियामगी lumlaba thodang ado pujage haiduna sel kaya sangna koisen chenbirakuna honabirakpanina ubada waraba मियामगी polum kaya thona laina pubiba tai ngambiroidaba lairagana karigidamak ngamgani haina wasakpi khibano paukholoi ojage kayarak haibi khibano paukholoi oibiu victim oiribi ai isagi khuyek yauna hayeng simak lainga ki makok thongba chief minister da memorandum piba laksagani athingba khak pibirakanu wakat phamda wakatana kanada wakat lugani aina haijaribadi nupi oibigidi sibagi chap manaba thodau amani masidi aina ikai khibana maram oiduna atamaga tawrama thokabadi kanagi mangjabano launingba makhai laujasanu waraga tokcha thini khanma manba lainga ki thodok singi mayokta aidi si haudrabanina lep khibatari ai khak lemna tokloi maru oina masina tungi nupi singda kharadang kana gadra khalli asibagidi ex gracia pibagum asibaga manana hingauri basingi damak konabi batangai fade mangjarabi aigi damakta senthang mapi mapa oibasingna bibi gadabani masina tungi laibak thihorabi singisu kharadi safagani ima laibak ngak nanaba imagi masabu inthuraga poktabigi masabu mama ngak selhalabadi afaba oirakloi amaromdana aina thangjagadoriba khongthang ase ithantagi nachade ai gumbi kayagi damaktani ahal oirabi kharadi mapi taithoknarai kharana tababi maraibak phaidako taksi soli tha ahumgi matungni sanahanbina lupa lakh ahumgi senpham mama miyamda sinaki hulgi sidaida laiba lamlel oina lairama mafam amada laibak haiba hokre jingkhana kupaka macha taragi sangsang ama puna sakre mama mapa pu pang suna laitaba maraibak thihauraba angang sing kaya ka sing aduda laiba haure arapa anakpa jaitong khamdongba sing thi duna sanan bina selgi mateng niba haurai lawyam chaba singdagi phaulowi tikadar dagina seloina lowi ingkhol sauna leiba singdagina mana masing purai ngagi pham tauba singdagina sang amada nga sulawi angang singado mabukti laina thalle sanan bina khalai masinadi oiba yaroi laik lai sudi haijaba laingaki thabakti phangaudraba naharol singda haijaduna subnagi pung kharak khaktang mayektang oirabasu chalan binanaba amuk honarai masamang naka ahangba amada laiduna angang singbu senaduna laikre tababina idi tangkhai sirabini masagi paukum madu tabada tababi mamitagi mapi sintharai